Kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame, lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke non hemso apharman mate PMAY apharman labangke arong arong along survey dobom tanglo. Lapen halaso survey kedobom ahut jongsi nanglitum ta fill up dunji ba apply dunji pulote nanglitum along job card kedo nangji labangke kenangsot. Lapen job card along nangli men dolo lapen job card a-number nanglitum chechinine pulote kosonsi nanglitum online pen ka-download nangjima, laso aputhaksi pini laso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel la anta subscribe-re lang pulote subscribe iknon lapen video nanglitum share pon iknon. Tangte non job card a-number kosonsi ka-download nangjima laso aputhak le lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte puthot chethan pon thulonang, kosonsi kangbodet ba kachinine a-job card a-number kachelangjima lapen kosonsi ka-download nangjima laso aputhak sitame lang ponlonang. Kechengsi nanglitum laso video description along sitame link long pon ikji. Kali pulote nanglitum WhatsApp group along sitame link long ikji, halaso link along berlo pulote nanglitum a-mobile ba nanglitum laptop PC screen along sitame lason arjan si thek pon long ikpo. Lapen dak nanglitum state amen pen an dak thek pon longji, sitame nanglitum ladak bang thangta ber nangnelo. Nanglitum lapu arvi anat langlo pulote dak citizen pu thek longji. La citizen adim si nanglitum ber nangpo. Citizen along ber pon ikdet pen aphi puthot dak alom swing hong ikchet non, dak loading ikpo. Lapen dak kaprek a-page mate same a-page lo sitame labangke kaprek a-website along dak vangthu ikpo. Mate lason nangcheklang ikpo lapen nanglitum lapu athak doi pon bom te dak pen thek pon longji. Nanglitum la thek longji, select state UT pu thek longji, laso adim nanglitum damnon. Lapen Assam option dak long ikji, la Assam select pon iknon. Assam select det pen dak Assam state apharman dak vang ikpo, lapen nanglitum la athai ason arjan doji, laso adim nanglitum ber iknon. Laso adim ber ikdet pen aphi puthot dak a-process labangke loading pon ikpo. Lapen district dak penang an district amen cheklang ikji, kechengsi nanglitum thek longji. Bajali lapen Baksa, lason thakthak Barpeta, Biswanath, Bongaigaon, Cachar, Charaideo, Chirang, Darrang, lahai a-district, district dak Assam along ko-an ma district do laso amen an bang dak cheklang lapo. Lapen ili la Karbi Anglong apharman labangke 21 do, lapen West Karbi Anglong labangke kijutsi si thek longji nanglitum, la 35 number alongsi doji West Karbi Anglong ke. Sitame neli non example aphan nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan neli Karbi Anglong select pon ikpo. Karbi Anglong, East Karbi Anglong ke 21 number alongsi do, la Karbi Anglong pu adim ber ik nangpo. Karbi Anglong adim ber pon ikdet pen aphi puthot screen along ason interface nangcheklang thu ikpo lapen nanglitum lapu arvi anat langlo pulote dak a-box aso along penang an block amen ketok pon thek longji. Bokajan, Howraghat, Langsomepi, Lumbajong, Nilip lapen Rongmongve, Samelangso. La-an long pon ikji, lasi nanglitum a-block dak pen kolobang ma labang nanglitum chongvai pon iknon. Neli non nangpaklang ponji aphan Lumbajong neli dak select pon iklo. Lumbajong along ber pon ikdet pen aphi puthot dak ketok pon penang an do iknon, nanglitum penang an dak pen report kaprek kaprek details sitame lang pon ikme. Sitame neli non nanglitum aphan nangpaklang ponji pu abangke la ration card a-number aputhaksi nangpaklang pon ikpo. Lapen dak penang an option along labang nanglitum mo aphi lang ponnon, sitame nanglitum la puthot la bersi thek longji. Dak register do, kechengsi register, application register, MSR receipt register, MSR issue register lapen job card lapen employment register, laso option longji. Laso option along masi nanglitum ber nangpo, la job card mate employment register pu laso option lo. Laso option along ber pon ikdet pen aphi panchayat lapen job card issue laso aputhak nanglitum dak thek pon long ikpo, state Assam lapen district Karbi Anglong, block Lumbajong lapen panchayat labangke dak no panchayat, panchayat amen avelang, kadokave pen Lumbajong a-block along kedo 43,106 an dak dolo total abangke. Lapen nanglitum details kelangji aphan la no panchayat pu nanglitum thek longji. Jongsi panchayat amen do pulo tangte dak panchayat amen kelangji. Jongsi ave pulote dak no panchayat pusi dak tok ponji, la no panchayat pu adim si nanglitum ber nangpo. No panchayat along ber pon ikdet pen job card lapen employment register amen an dak lang thaipo, koloso a-job card si dak non active voi ma lapen deactive ma, laso aputhak sitame nanglitum details dak pen lang pon ik mepo. Lapen Dak penang an amen doji nanglitum thekpon longji, penang an dak amen do. La Lumbajong area an amen. Lapen dak 3000, 4000 susi dak do-iklo, lasi laso angbong pen nanglitum amen kosonsi kachelang nangji ma, laso aputhak sitame neli non nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Amen kachelangji aphan jongsi nanglitum mobile pensi dam pulote nanglitum la theklongji, three line theklongji, la three line doji, three line along ber iknon, lapen three line along ber pon ikdet pen kechengsi new tab lapen new, incognito tab, history, deleting browser lason doji, lapen nanglitum ladak pen kedam nangji lake find page pu doji, la ber nanglitum theklongji dak ho. La find page pu ketok do, laso adim si nanglitum ber nangpo. Diya iktha. La find in page pu theklongji. Laso adim si nanglitum ber nangpo. La find in page adim ber ikdet pen nangli dak badu amen ma nangli men le tok pu sitame details abang theklongpo. Neli example aphan dak doni avene sitame JOYSING, Joysing, ENGHI. Joysing Enghi pusi neli dak ketok, lasi Joysing Enghi dak automatic nanglitum theklongji, dak chevang iklo, labang ke la yellow color pen nanglitum thekpon long ikpo. Neli athak dak amen labang ke neli type lo, Joysing Enghi pu, lapen already dak chevang iklo, nanglitum dak theklongji. La Joysing Enghi, ladak nanglitum la amen lapen la job card number theklongji. Lapen details kelangji aphan la Joysing Enghi laso job card number along berlo pulo tangte dak details abang show pon lapu angton details. Photo pen danglok, ko-an arnisi ko-an atangka kejang ma, lapen kopipi atangka si dak kelong ma, laso details abang nanglitum dak lang pon iklong lapu. Lapen neli lapen details abang neli non nangpachini pon pedetpo, lasi lason thakthak nanglitum jongsi job card number chetingne ikdet ba job card alo abang ingbo ikdet pulote nanglitum lason le download pon sitame chok ikji. Lapen non dak chingpu iklo dak family ID dolo, lapen father name, category, lapen arong amen, dak kadokave dak details dak thekpon long lapu, lapen kopi a-bank account si laso job card along pen kelink do ma, laso details sitame nanglitum dak pen chelang pon mepo. Ba labang ke nanglitum screenshot en ikdet non, lapen download option ta do, laso lapen download ikdet sitame melo. Jo lalo. Lasi pini a-video along abang la-an le ington pon iknang, jongsi nanglitum la job card number kachelang ahut jongsi pini problem kasiksak do pulote neliphan humri iknon, neli nanglitum aphan nangcherapdunji aphansi bor-i pon ikpo. Video nanglitum share iktha, athema non abang ke pini pina abang bong labang ke kenang iksot, job card number labang ke, athema non la hemso apharman abang survey dobomlo, lasi job card number labang ke kedo nangji labang ke mandatory, lasi komatne job card along amen do pusitame job card ingbo ikdet ba a-number chechinine-det atum ta do-i, lasi nanglitum laso process pen job card number ta chelong ikpo lapen download ta download me ikpo. Lasi pini a-video along abang la-an le ington nang, dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli pen kardom.